Bahmut civarında vaziyet pek sıcaq, anda bazı muvafaqiyetler mevcut, dep qayd ete Ukraina Qara quvetleri komutanı. Aleksandr Sirskiy tafsilâtlarnı aytmadı, amma Signum arbiy bölügi askerleriniñ videosınen paylaştı. Anda olar Bahmuttaki bir binadan rus duşmanına ateş aça. Körünişke köre, söz Bahmutnıñ şimaliy-ğarbiy yöñelişi aqta kete. Başqa bir sıcaq noqta, Vuğledar ve Maryinka. Bu, işğal etilgen Donetskke yaqın bir yerde yerleşken şeerlerdir, anda top mermi ateşleri bir kün bile toqtamay. Rus duşmannıñ ücümlerini er kün toqtatqan Ukraina askerlerini prezident Volodımır Zelenskıy ziyaret etti. O, elâk olğan askerlerniñ hatırasını añdı ve deñiz piyadeleriniñ cesür askerlerini mukâfatlandırdı. Olar, bu sene teşkil etilgeninden 105 yıllığını qayd eteler. Bu asker bölügi daa hetman Pavlo Skoropadskiy tarafından teşkil etilgen edi. Eski ordunıñ zemaneviy askerleri ise Ukrainanıñ eñ sıcaq cebesinde topraqlarnı duşmandan qorçalay. Ukraina devlet yolbaşçısı deñiz piyadeleriniñ miqdarı çoqlaşacağını ilân etti. Aynı zamanda deñiz piyadeleri korpusı tizilecegini bildirdi. Bahmut civarında vaziyet pek sıcaq, anda bazı muvafaqiyetler mevcut, dep qayd ete Ukraina Qara quvetleri komutanı. Aleksandr Sirskiy tafsilâtlarnı aytmadı, amma Signum arbiy bölügi askerleriniñ videosınen paylaştı. Anda olar Bahmuttaki bir binadan rus duşmanına ateş aça. Körünişke köre, söz Bahmutnıñ şimaliy-ğarbiy yöñelişi aqta kete. Başqa bir sıcaq noqta, Vuğledar ve Maryinka. Bu, işğal etilgen Donetskke yaqın bir yerde yerleşken şeerlerdir, anda top mermi ateşleri bir kün bile toqtamay. Rus duşmannıñ ücümlerini er kün toqtatqan Ukraina askerlerini prezident Volodımır Zelenskıy ziyaret etti. O, elâk olğan askerlerniñ hatırasını añdı ve deñiz piyadeleriniñ cesür askerlerini mukâfatlandırdı. Olar, bu sene teşkil etilgeninden 105 yıllığını qayd eteler. Bu asker bölügi daa hetman Pavlo Skoropadskiy tarafından teşkil etilgen edi. Eski ordunıñ zemaneviy askerleri ise Ukrainanıñ eñ sıcaq cebesinde topraqlarnı duşmandan qorçalay. Ukraina devlet yolbaşçısı deñiz piyadeleriniñ miqdarı çoqlaşacağını ilân etti. Aynı zamanda deñiz piyadeleri korpusı tizilecegini bildirdi. Kıyivniñ merkezinde, amma sanki dersiñ Yalta civarlarında, Ğrışko adına Ukraina Milliy botanik bağçasında Qırım adlı coğrafik topraq köşesi Qırım çam tereklerinen zenginleşti. Endi 70 yıldan berli bu kollektsiya Qırımdan kelgen nümünelernen tola. Milliy Meclis reisiniñ bildirgenine köre, yarımadağa barıp olamağanlar Qırım avasını aynen mında ala bile. Це дуже важливо. А найголовна тут дівчинка, якій два з половиною роки, це Вікарчуки тут сім'я, бо вона набирає запахи Криму, ще не будучи в Криму, не, ну, вона народилася тут. Ellerine küreklerni Milliy Meclis reisi, Qırım prokuraturası yolbaşçısı, cemaat erbapları, faaller ve Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ idarecileri aldı. Olarnıñ ğayesine köre, bu, Qırımnıñ ğayrıdan tiklenileceginiñ bir timsalidir. Olar hatırlata, Rusiye Qırımnı tek arbiy bazağa çevirmege niyetlene, doquz yıldan berli ise Qırımnıñ tabiatını yoq eteler. Ці природні заповідники, які зараз використовуються як військові бази, це впливає, звісно, що і на морське узбережжя, коли була вирубка дерев, наприклад, траса Таврида, така сама історія. Да? Тому так Україна. Це екоцид. Ми це вже визнали на рівні Ради Європи, в ПАРЄ, де працюють 46 країн. І є конкретна цифра. Це приблизно 2 трильйони євро збиток, який Росія завдала саме екології, екосистемі і природі України. Refat Çubarovnıñ qayd etkenine köre, Ğrışko adına botanik bağçadaki Qırım köşesini mıtlaq Qırımdan kelgen insanlar ziyaret etecektir, çünki olar serbestçe Ukraina boyu seyaat etmege imkânları olacaq. Коли вже ми всі повернемося до звільненого Криму, але ж будемо приїжджати до Києва, і в Києві тут будуть вже інші. Багато нових подій, пов'язаних з Кримом. Я думаю, що це місце буде одним із таких обізнаних для кримських людей, для киян. Qırım çamları soñki yıllarda Qırımnıñ azat etilmesi içün aqiqiy küreş timsaline çevirildi. Bu kibi terekler Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi ve aynı zamanda Qırım platformasınıñ baş ofisiniñ bağçasında da bulunmaqta.